Şimdi bakmaya gidiyoruz. Follukta yumurta var mıymış? Oo, sıcak bunlar daha. Çok güzeller, sıcacık. Durum çok işler acısı gözüküyor ama umarım başaracağız. Yılbaşında 4 gece 3 günlük zamanımızı Marmaris'te geçirmeye karar verip Akbük'ten yola çıktık. Başımıza geleceklerden habersizdik tabii ki. Biz 4 gün boyunca yılbaşında karavanda durmak yerine abimin Marmaris'teki evine gelmeyi tercih ettik. Homi'yi de bahçeye çektik, görüyorsunuz böyle. Şimdi size birazcık bahçeyi göstereyim. Bahçede bir tane paşamız var. Paşa. Oğlum. Oo, kocaman ağzı da var. Burada bir tane içinde balıkları olan güzel bir havuz var. Kırmızılı beyazlı balıklar var içinde. Bir tane de çardağımız var. Şu köşede bir adet halyomuz var. Tabii ki her zamanki gibi bir drone uçuşu yapıyor. Drone uçuş görüntülerini sonra bizimle paylaşacak mısın? Tamam, hadi koyuyoruz o zaman buraya. Drone'dan korkan tavuklar karşıdaki kümesin içine güzelce saklanmışlar. Aslında yan tarafta kocaman bir kümesleri var ama o kümesi pek güvenli bulmadılar herhalde. Biraz daha güvenli olan küçük kümesin içine saklanmış hepsi de. Kendilerini güvenceye almışlar burada.
Çıkın bakayım dışarı hepiniz. Kıs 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 kıs. Çık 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 çık. Bakalım yumurtlamışlar mı? Yumurtlamamışlar galiba. Tabii ki yazın bu bahçe daha güzel oluyor. Kışın şimdi sadece limon, mandalina ve portakallar var. Yazın bir sürü şey oluyor. Yaz geldiği zaman bu bahçede ayva, elma, erik, dut bir sürü şeyler oluyor. O zaman bahçede dolaşması da çok zevkli oluyor. Gerçi şimdi de az zevkli değil yani. Mandalinalar, portakallar, limonlar var. Akyaka'dan çıkıp buraya gelirken tam rampaya sarmıştık ki bir anda kırmızı ışığımız yandı. Ne oluyor dedik. Niye yanıyor ve Haluk hemen kenara çekti arabayı. Macit Bey'in şeyini gönderecekti. Ama... Yağ mı o? Su. Oluyor ya. Hayır, tuza dayanmıştı. Tam zamanında çekmiş. Harareti düştü hemen. Meğerse radyatör tıkanmış. Acımız korona oldu. Şöyle oldu. Radyatör tıkanmış. Şöyle tahmin ediyor. Durum çok işler acısı gözüküyor ama umarım başaracağız. Fan. Ön korumalar. Ve arızalı parça, tıkanmış parça. Bu da tamponumuz. İleride de farlar var. Bayağı bir dağıldı. Ama bunun asla ve asla su ısıtıcımızla bir alakası yok. Ustamıza da sorduk. Buradaki ustaya da sorduk. Radyatör 2006 model olduğu için tıkanmış. Radyatörümüz değişti komple. İyi ki Marmaris'e gelmişiz dedik. Biz de 4 günü böyle rahat nefes alarak ağaçların arasında ama ev ortamında geçirelim dedik. Ve yılbaşındaki sokağa çıkma yasaklarını burada geçiriyoruz. Yalnızız zaten, ev bize kalmış. Karavan hayatından sonra değişiklik oldu bizim için. Bu arada siz hiç gördünüz mü? Aynı ağacın üzerinde hem limon hem portakal. Öyle aşılanınca öyle oluyor. Bakın ağacın bazı dallarında portakallar var. Bazılarında limonlar. Turunç ağacına hem limon hem portakal aşılamışlar, böyle olmuş. Paşa, ne yapıyorsun? Sen çok kocamansın. Hadi gel koca kafa. Çok tatlısın sen. Evde yılbaşında şömine sobanın başındayız. Sıcak hayat. Ca, gene yayılmışsın. Oo, şöminenin karşısında zevke bak. Oh, oh, oh. Mis, keyfe bak. Şimdi bakmaya gidiyoruz. Follukta yumurta var mıymış? Varsa alalım. Hey! Bize hediye bırakmışlar. 2 tane burada. Oo, sıcak bunlar daha. Çok güzeller, sıcacık. 2 tane burada. 4 tane yumurtamız var. Teşekkür ederim tavuk. Sen mi yaptın onları? Harikalar. Sıcacık. Şimdi gidip kahvaltı edebiliriz artık. Yetiştirdin mi? Yetti mi? Ah, tavuklar bize yumurta yapmışlar. Aferin, güzel. Oo, hemen yetişti. Ah. Daha sıcak. Evet, sıcaklar. Of. Yumurtanın bundan tazesini bulamazsın. Tavuğun poposundan direkt tavaya. Oh. Oh. Güzelliğe bak, güzelliğe. Taze taze yumurta bunlar. Bu da aşçımız. Teşekkür ederiz. Eline sağlık. Tavukların kıçına sağlık. Oo! Poposuna ayıp deme. Tavukların poposuna sağlık. Tamam. Aşağısı turunç. Her geldiğimizde biraz daha büyüyor burası.
İlk geldiğimizde küçücük bir alandı. Bugün oraya iniyoruz. Bu geceyi ve bugünü burada geçirmeyi planlıyoruz. Hadi bakalım canım. İnşallah. Yokuş biraz dik. İnmek var. Çıkamam bakı da var. Bak %8. 28'miş. Wow. İyiymiş. Birazcık çokmuş. Biz Muğla'dayız. Nezih Genç'in dükkanına gidiyoruz şu anda. Haluk'un habire tamir etmek zorunda kaldı. Kırık yatağımızı yapacak. Konuştuk onunla. Hem de bir iş yerinde ziyaret edeceğiz. Bakalım nasıl bir yerdeymiş. İşte geliyoruz. Oo, Nezih Bey de kapıda karşıladı bizi. Ya yanında da Akın var. İç yapısından dolayı sürekli kırılan bir yatak sistemimiz vardı. Kavak kontrolle yapılmıştı. Aslında yeni tadilat da yapılmıştı. Burası böyle görüyorsunuz şu anda gene dağıldı. Burada tekrar kayın kontrayla bizim yataklar bir daha kesildi. Artık kırılmayacak diyorlar. Göreceğiz bakalım. Yenileniyorlar. Siyasi kesimleri yapıldı. Şimdi kenarları temizleniyor. Aha, pistonlarda takılınca artık rahat rahat inecek kalkacak ha. Yani. Onun altına da takmışsın ahşap. Tabii. Bayağı Vay. sağlam oldu artık. Çok sağlam olmuş evet. 10 numara olmuş. Tamam yani. Daha ne olsun. Artık yataklarımız kırılmayacak. Yani kayın biraz ağır oluyor ama burada mecburiyetten. Kayın Sağlam kullanmak olsun. zorunda kaldık sağlam olsun diye. Bu hangisi acaba? Ufak olan mı? Bu şekilde olacak. Onun da üstüne bir tahta gelecek. Evet, üstü kapalı olacak bunun. Çektiğimiz zaman. Tamam, gayet güzel. Bu çekmeli yatakların ağır insanlara göre olan versiyonu olmuş. İkinci parça da burada. Yapıştırılmış. Kurbasını bekliyorlar. Bunu da hazırlayacaklar. Bizim eski parçalar da buradalar. Karavanın içinde çalışmalar devam ediyor.
Çok kalabalık içerisi. Ben şuradan pencereden bir bakayım ne yapıyorlar. Kapaklar ve pistonlar bitmiş. Şimdi sıra Haluk'un akülerini sabitlemeye geldi galiba. Tabii. Fatih zaten bizim karavanın içine gireceğine pişman oldu. Evet arkadaşlar, yanımızda çaylak ihtiyarlar Haluk abim ve Güneş ablam. Şahane. Abla, Bu arada Nezih Bey ve Fatih Bey senin kanalına direkt giriş yaptık. Zaten gördünüz, sabahleyin geldiler. Hem sohbet ettik hem muhabbet ettik. Karavanın eksikleri her şey giderildi. Yatak yapıldı. Masamız mükemmel oldu. Turda göstereceğiz size. Fatih kardeşim sağ olsun. Karavanın Her eksikleri türlü yani eksiğini- teknik eksiği değil. Teknikte bir sıkıntı yoktu, mobilyada Mobilya sıkıntıları vardı. eksiklerinin her şeyini tamamladı. En ufak böyle detaylar, küçük kırıntılara kadar her şey kafamıza takılan. Pistonlar takıldı, Ben bile düşünmedim. artık mana bulamıyorum. Haluk bile sustuysa kesin bir şey yoktur artık. Araba oldu yani, oldu. Ya zaten sizin takipçileriniz belki bilmiyor olabilir. Benim karavanımı da Fatih yapıyor. Şimdi ben Haluk abiden daha beter bir adamım. Onu dedim ya sabahleyin. Hani bana dayanıyorsa Fatih abi, Haluk abi hiçbir şey değil yani. Evet, Fatih Bey sinirleri alınmış durumda. Muğla'ya gelirseniz mutlaka arayın. Telefon numarasını verir misiniz? 0536 423 98 84. Tamam, telefon numarasını direkt naklen aldık, yazmaya gerek yok. Buradan alabilirsiniz. Muğla tarafında işiniz varsa, karavanınız bozulduysa, ufacık tefecik de olsa yapılacak işleriniz varsa ya Nezih Bey'i ya Fatih Bey'i Buradayız. buluyorsunuz, buradalar. Buradayız her zaman. Her türlü. Yani Ya marangozlar sanayine girip sosyete marangozu kim dediğiniz zaman zaten çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık. ben Karavanınız ben kendi kanalımda demiyorum. Benim kanalda takip edin Nezih Genç. Evet, Nezih Genç'in YouTube kanalını da takip edin. Senin de var mı YouTube kanalın? Yok beraber. Instagram. Instagram Nezih falan Genç'i de yani. takip edin. Nezih Genç takipçileri. Siz de bizi takip edin. Evet aynen.